So mar sin bhfuil is go ahar stíl atá ahrú taine beidir ní ahrá an policy. Tá úsdrón na Franca áitir tú héidir nó Emmanuel Macron le háráid a bhuairt ag sé a chlog hrnóna. Can is féidir a bheith sú leis bhaid siúd measú? Well, mar a tuairte héanaar bús bhfuil is go tá sé sin a dhéirí drim ampú na Stáit Aontaithe agus go mé in Eorop mar bloc mar aonad a bheith ábalta go a gibhlins ó bhaomh cursaí económica agus fiúháin cursaí slanda leis an Rúis leis an Chín agus le Stáit Aontaithe Mheirice. Agus sin an dearcúid agus in agus sean scéal bhfuil is go a háisiú le seán gohfuil an rank juist blá, gohfuil an rank láidir, gohfuil an rank ábalta seasamh dé hain. Agus sin an dearcúid an go fáil bhfuil is go trú sin Nílas a gan dáil amsa leis go mé ábalta go ddíra gan mé lorá go sin an don agus bar a bhís is tíhan is gar go háir go mé an Eorop ábalta agus an rank ábalta seasamh ar a gás a hain. Agus bhfuil tá se den páirtcéanna ag daoine costal le carnaí Canada mar carnaí a fríor níl se an do bhhairns tláid a bhí in British Columbia, so ní bheith sé sin an tuairtáíochta de dearc seo. An bhfuil dóile an bhfuil mór an takeítas in Eorop an físetá Emmanuel Macron go chóir in Eorop a bheith nasdach ar Mheiriceá? Well, bheadh daoine ra gur háir don rank agus don Eorop a bheith neamh blá ach leis an idirine ra an lá ag na transatlantaí mar hampla Hunty Mertz rim Macron couple shot agus chuir se le lóní na Hedáile. Sean Leannan na bhí a láir in Eorpaí idir an rag agus an Dhearman agus tá sin scristanis agus tá an Dhearman agus na Eile go bhfuil héile agus tá dearpa cearna ag an Dhearman is atá ag an Eile maidir le cuasaí Commerceide agus Commerceide amháin agus comáile sin co-ebrú leis na Stáit Aontaithe agus sílan bhíú an Dhearman agus na ar an leibhir céarna agus ar an smaoine céarna le Margaretha is an sin ra go bhfuil se an riachtainna go mé an Eorop agus na Stáit Aontaithe ceangail sin chéile. A chuir tá sin conspuide go leáin ar a smaoin tú an bhéid atá sa hapis sin a luim a hana féin stratis landa le National America. Mar tá se scrítan dú ar báin na bhfuil siad a dhéirín sean trocha dhéanana níos mó agus go gaithí in Eorop seasamh ar a gása ó híomh cursaí slanda le a go háirithe. An difriach mar hampla idir Macron agus Mertz na bhfuil Macron a dhéirí Johnston of Sandal, Johnston of Míle a Europa Horriban, agus tá Mertz agus na tíre baltatha agus in níos tíre agus na tíre seo. Ba sé an sasta go leor ar an lán a cheannacht ó Mheirice. Agus mar hampla ní bhéh an Eorop alta bheith neamh blama tá sé ag as an lán Mheirice. An is spéisiúil ar fád John Maguire an iiri seoir lonithe i báras gur míle maith go sáach felling ar túsáirte am hrnóna le